Praise the Lord. Aji bi biswasi manu khan short message anise. Aman John, 1 John chapter 4, 20, 21 laga sabo. Tate ki likhi na ase, apni khan khuli kena sabo. Ama khan church to jai, fasting to loi. Aro Isor ke biswas kore, Isor ke morom kore. Hoile bi tate ama khan ekta bujibo para to 1 John chapter 4 verse 20, 21 te likha. Apni khan laga muk pra to Isor, moi apni ke morom kore, apni ke biswas kore. Hoile bi apni laga ghor, kokai bhai, didi, ghor osor manu ke to morom kuribo napare, maaf dibo napare, mon di tita rakhe. Kineka apni nidikha Isor ke morom kuribo pare? Bible te koa to, apni nijor suku pra sa ke bi morom kuribo naparile to, apni kineka nidikha Isor ke morom kuribo pare? Etu pra. Aro Matthew chapter 5 verse 44 te saile to, sai jaile to, "Love your enemies" koi. Ama khan khud yate nijor laga khandan, nijor laga ghor osor manu ke milibo napare, maaf dibo napare to, ama khan kineka enemy, ama khan laga dushman ke morom kuribo paribo? Etu hi nohoi, aro ama khan Isor ke kineka morom kuribo paribo, kineka biswas kuribo? Ama khan laga missionary, ama khan laga biswas, ama khan laga morom start kuribo koile ghor aro ghor osor manu logote start kuribo lage koi kena short message dia ase.